notariadu sei halo verifikasaun ba dokumentu sidadaun ne'ebé trata billete identidade. Diretór Jerál Notariadu hato'o kestaun ne'e hodi responde ba preokupasaun públiku nian kona-ba surat-tahan mutin ne'ebé komunidade simu bainhira trata billete identidade tanba blanku seidauk iha. Tanba ne'e Diretór Jerál Notariadu husu ba sidadaun hotu ne'ebé trata billete identidade atu pasiénsia hodi uza billete surat-tahan mutin ne'ebé notariadu fó, tanba notariadu sei halo verifikasaun ba dadus sidadaun ne'ebé trata billete identidade hodi evita problema. Mutin, tanba sá mak print mutin ne'e? Print mutin atu sira lori ba, atu na'in ne'e, atu verifika fali nia dokumentu sira emite loos ka lae. Tanba iha barak, ita sai orijinál ba, mai fali sira hakarak ratifika, hadi'a, altera fali naran, ou sira data moris sala, ou sira aman, inan naran sala, entaun mai hadi'a, entaun ratifika ne'e aas fali. Ita fó, entaun ita fó luta mutin ne'e mak ba uluk lai. Para to'o fulan tolu, fulan rua sira ba cek loos hotu ona, mai ita imprime orijinál. Sira presiza ona, mai ha'u presiza orijinál, trata asuntu, entaun ita fasilita ita orijinál ba sira. Projetu tenke print mutin ne'e tanba ita ne'e, maioria ne'e barak ne'e dokumentu biin ne'e sala. Ita print sira foto, ita foto dokumentu sira verifika, sira rete, sira loos ona. Sira rekuza momentu sira simu dokumentu sira ne'e. To'o loron ikus to'o fali sira, oh, avó nia naran, oh, amá, apá nia naran sala, oh, naran data moris sala. Para ita foto sira verifika tiha ona. Sira, oh, loos ona, entaun ita print tiha ona ba, mai ratifika para di'ak tan, para prevene, para evita atu estraga blanku sira ne'e, dokumentu orijinál ita tenke prevene kedas. Print uluk mutin fó ba sira lai, sira haree lai, husi sira uza lai to'o fulan rua, fulan tolu, dehan boot hotu loos ona, mai balu la kaben mak dehan kaben tiha fali. Hola malu la kaben mak tau estadu sivíl dehan kaben. To'o ita trata dokumentu mak chega, prova dokumentu kazamentu. La iha, entaun muda mai altera. Entaun altera ne'e barak liu duké ita foun. Entaun ita iha planu atu minimiza erru sira ne'e ne'e. Entaun ita fó uluk ita mutin. Para sira uza tiha lai ba, se momentu loos hotu ona maka sira mai ita print mutin fali. Ida-ne'e maka ita sempre halo, loron-loron halo hanesan ne'e. Blanku billete identidade ne'e la iha hahú kedas husi fulan Dezembru tinan 2023 to'o agora. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.